בעזר השם ירושלמי מאי דף נ ג, מיר שטייען דף נ ב עמוד ב', ביי די ברייתא זעקס שורות פון אונטן קיבל ממנו שדה. ס'דא א ברייתא א תוספתא וואס רעדט אויך וועגן די הלכות וואס ווערט ארומגערעדט אין די פרק אסאך, האסט א באלעבאס מיט א אריס, און די שאלה איז צו די אריס דארף מעשר'ן די חלק פון די בעל השדה, צו ס'איז זיין אחריות, ער איז דאך דער וואס ארבעט, ער איז דער וואס טוט אלע פעולות אין דעם פעלד, זאגט די גמרא, ס'ווענדט זיך, ס'איז א ברייתא א תוספתא, קיבל ממנו שדה לקצור בחיטים, אמאל איז דא א מציאות וואס די באלעבאס גיט א שדה וואס איז שוין איינגעפלאנצט מיט חיטים, אז די אז די אריס זאל גיין און עס באארבעטן, ער זאל עס שניידן, ער זאל טון אלע מלאכות נאך דעם שניידן, און ער זאל עס אפגעבן פאר די באלעבאס נאך אלע זאכן. ער וויל עס, די באלעבאס וויל עס באקומען פארטיגע פירות נאך די גמר מלאכה, ער זאל נעמען מחצה שליש ורביע, אויב ס'איז אויף אזא מין אופן, און די זעלבע זאך אויב ס'איז געווען למשל נישט תבואה נאר ס'איז געווען ענבים, און די הסכם איז געווען מיטן זעלבן סגנון, ענבים לבצור ביין, דאס הייסט, ברענג עס צוריק צו מיר ווען ס'איז שוין וויין. די זעלבע זאך לגבי זיתים, מאך זיכער אז דו ברענגסט עס מיר צוריק ווען ס'איז שוין נאך אלע גמר מלאכות למסוק בשמן. אויף אלע די אופנים איז די הלכה מעשר ונותן לו, ער דארף עס מעשר'ן, פארוואס? איז פשט איז לכאורה ווייל ס'ליגט ביי אים ווען ס'קומט די זמן חיוב, אבער די גמרא פרעגט גלייך, איך פארשטיי נישט די סברה, פארוואס דארף די אריס עס מעשר'ן? פרעגט די גמרא, אתא חמיה, קום לאמיר זעהן, קום, אתא קום, חמיה קוק, דער אריס האט דאך באקומען דער שדה ווען ס'איז שוין איינגעפלאנצט, איז די גמרא מאכט אזוי ווי א קל וחומר, מה דאך עד שלא זרע, אין די משנה האבן מיר גערעדט אז ער האט עס באקומען, ס'איז נאך גארנישט געווען איינגעפלאנצט, די אריס גייט און ער לייגט אריין די קערנדלעך, ער דארף עס גיין באארבעטן פון אנהייב, איז די הלכה, מען דארף גורס זיין די ווארט חולק, איז ער דארף איז ער קען עס געבן פאר די בעל השדה, ער דארף נישט מעשר'ן, ער דארף נישט גארנישט אראפנעמען, הגם אז ער איז דער וואס האט איינגעפלאנצט, און ס'איז דא א שטארקע סברא דער וואס פלאנצט איין ער דארף געבן מעשר, ווייל ס'שטייט עשר תעשר את כל תבואת זרעך. דאך שטייט אין די משנה ניין קענסט עס אים געבן ער איז די בעל הבית. פרעגט זיך די שאלה משזרע מעשר, און דא אין די תוספתא רעדט מען דאך אז די אריס האט עס באקומען אז ס'איז שוין דא תבואה, איז דעמאלטס וואלט זיכער די בעל הבית געדארפט זיין דער וואס מעשר'ט עס, און פארוואס זאגט די ברייתא אז די אריס דארף זיין דער וואס מעשר'ט עס און ער גיבט עס אפ אזוי? אמר רב חיננא האט רב חיננא געזאגט, תיקנו, א מורא'דיגע יסוד אין די גאנצע פרק, אז בעצם ביסטו גערעכט, און דא וואלט געדארפט זיין אויך די הלכה אז די אריס זאל זיין דער וואס מעשר'ט עס. אנטשולדיגט, דא וואלט געדארפט זיין די באלעבאס וואלט די אריס וואלט עס געדארפט מעשר'ן, נאר תיקנו במקבל אז ער דארף עס נישט מעשר'ן שלא תבוא ארץ ישראל, ווייל אויב די אריסים וועלן דארפן מעשר'ן וועלן זיי וועלן נישט וועלן מקבל זיין קיין שום שדות באריסות, דאס הייסט אז די משנה איז נישט די עיקר דדינא, די ברייתא איז עיקר דדינא. נארמאל דארף די אריס עס גיין מעשר'ן. און דאס איז וואס די שטיקל האבן מיר אויסגערעדט גלייך ווען מ'האט אנגעהויבן די הקדמה צו די פרק. די גמרא'ס תשובה צו די סתירה איז, אז בדרך כלל אלעמאל די אריס דארף אלעס מעשר'ן. ער איז דער וואס איז אזא שותף דא, און ער איז דער וואס האט עס באארבעט, ס'איז דיין פראבלעם. נאר מ'האט מורא געהאט אז אויב ס'וועט זיין אלעמאל די אחריות אויף די אריס, קען ער נישט וועלן זיין א אריס. האט מען געזאגט, קען זיין א אריס, עס איז אים געבן צו מעשר'ן, ס'איז א תקנה. די תקנה איז שלא תבוא ארץ ישראל, ווייל קיינער וועט נישט וועלן זיין קיין אריס, אלע פעלדער וועלן זיין ליידיג. דאס איז פשט אין די משנה. דו האסט עס באקומען ליידיג, גיי פלאנץ איין, קענסט עס אים אפגעבן, ער וועט שוין מעשר'ן. אבער ברם הכא, אבער די ברייתא וואס איז געגאנגען צוריק צו די עיקרי דדינא, זורע הוא. ס'איז שוין איינגעפלאנצט. אז ס'איז שוין איינגעפלאנצט, איז נישטא קיין חשש אז ס'וועט בלייבן ליידיג, אויב אזוי האט מען נישט מיקל געווען, אויב אזוי דארף די אריס גיין און ער דארף עס אפמעשר'ן אזוי ווי מ'וואלט געדארפט מאכן מעיקרא דדינא אלעמאל. איז די עיקר דין איז אזוי ווי די ברייתא, נאר דא אין די ברייתא פאדערט זיך נישט די גזירה, וויבאלד אז ס'איז שוין געווען איינגעפלאנצט איז נישטא קיין חשש אז ס'זאל זיין ליידיג. זאגט די ברייתא, די זעלבע ברייתא וואס האט זיך אנגעהויבן מיט די דוגמאות אז מ'באקומט עס איינגעפלאנצט, און די אריס'ס ארבעט איז געווען עס צוריקגעבן נאך אלעס, און אויף דעם האט מען געזאגט אז די אריס דארף זיין דער וואס ער מעשר'ט עס, די זעלבע ברייתא האט נאך א שטיקל, גראדע איז דאס אין די ברייתא א שלב פריער אין די ברייתא, די רישא פון יענע ברייתא, אויב ס'איז געווען קיבל ממנו שדה לקצור, מען דארף גורס זיין די לעצטע ווארט אויף דעם עמוד דא, בשיבולין. מען קען עס זען אין די מהר"א פולדא דא ממש צמוד, אויב ער האט עס באקומען און ער קען עס אפגעבן פאר די גמר מלאכה, דאס הייסט ס'איז די זעלבע מין צד די נקודה אז ער האט עס באקומען זרוע, אבער ער גיבט עס אפ פאר די בעלעבאס נישט נאך די אלע גמר מלאכות נאר בשיבולים, ער באארבעט עס אביסל ער גיבט עס ווייטער. ביי די מצות ווען ס'איז דא אזעלכע וואס זיי קאטשען די מצות. זענען דא אזעלכע וואס זיי זענען א גומרים, זיי דארפן עס שוין ענדיגן ביזן סוף, נאכדעם איז דא אזעלכע וואס זיי טוען אפאר מאל אינמיטן, זיי גיבן עס ווייטער. איז דער אריס האט באקומען א ארבעט נישט פון א מתחיל, נישט פון א גומר, נאר ער האט עס באקומען בשדה זרועה, זיין, קען זיין דאס איז זיין חוש, דאס איז זיין פון די רבונו של עולם, ער ווייסט ווי אזוי די שלב וואס באארבעטן, נאכדעם גיבט ער עס איבער פאר איינער וואס ווייסט זייער גוט ווי אזוי צו באארבעטן די סוף, ער האט באקומען א שדה אז ער זאל עס באארבעטן אבער ער זאל עס לאזן בשיבולים. די זעלבע זאך מיר גייען אריבער נ"ג עמוד א', אדער האט באקומען א כרם אויף אזא סארט אופן ענבים, אבער עס איז געווען לבצור בסלי ענבים, זיתים למתוק בסלי זיתים, די גמר מלאכה איז שפעטער ווען מען מאכט שוין וויין פון דעם, מען מאכט שוין שמן פון דעם, אבער ער האט עס באקומען אז ער זאל עס צוריק געבן פאר די גמר מלאכה, איז די הלכה איז מניח כמות שהן, ער דארף עס נישט מעשר'ן, ווייל היות אז די גמר מלאכה איז נישט געווען אין זיין רשות, איז עס נאכנישט געווארן מחויב בתרומות ומעשרות, איז אויב אזוי איז ער פטור. קומט אויס לסיכום אז סיי ווען דאס איז באקומען פאר אלעס, אפילו ס'בלייבט ביי דיר אסאך צייט ביסטו פטור, אבער ס'איז נישט מעיקרא דדינא דו זאלסט זיין פטור, דו ביסט פטור ווייל דאס איז באקומען פאר ס'איז געווען איינגעפלאנצט האט מען געמאכט א תקנה ווייל אנישט וועט עס בלייבן ליידיג, אויב דאס איז שוין באקומען זרועה דעמאלטס מאכט א נפקא מינה ווען דו גיבסט עס אפ. יא. ס'איז אין די ציור פון די משנה אפילו מ'גיבט עס אפ נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען די גמר מלאכה איז ער פטור ווייל ער האט עס באקומען ווען ס'איז נישט געווען איינגעפלאנצט. זאגט ווייטער די גמרא, אמר רב יהודה אימתי בזמן שנתן לו, אין די משנה איז געשטאנען אז איינער וואס איז חוכר א פעלד, ער איז פטור פון צו געבן, ער איז תרומה גיט ער, אבער ער איז פטור פון צו געבן מעשרות, ווייל די מעשרות פלעגט בדרך כלל זיין א שפעטערדיגע שלב, נאכדעם וואס מען נעמט אריין אין די שטוב, און דער חוכר פלעגט שוין צוריק געבן די פירות פארדעם. איז לגבי דעם איז געשטאנען אין אונזער משנה, אימתי האט רב יהודה צוגעלייגט אימתי איז מען פטור פון צו געבן מעשרות, אויב דו צאלסט יענעם בזמן שנתן לו, אז דו גיבסט אים פון די שדה פון די מין, איז דעמאלטס קוק איך עס נישט אן כאילו דו צאלסט אים מיט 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 טבל. אבער לאמיר זאגן אז דער חוכר צאלט פאר די באלעבאס מיט שדה אחרת אדער ממין אחר, איז דעמאלטס איז די הלכה אז ס'איז א פשוט'ע תשלום, און דעמאלטס איז די הלכה אז דעמאלטס איז די הלכה אז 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 ער איז נישט פטור, ער דארף ער דארף עס מעשר'ן, ער טאר נישט געבן פאר די בעל השדה פירות וואס זענען נישט געמעשר'ט, ווייל דעמאלטס קוקט עס אויס אזוי, דער חוכר נעמט אלע זיינע פירות, און נאכדעם צאלט ער פאר די באלעבאס אז ער האט געקענט זיין דא א חוכר, ווי צאלט ער? ער נעמט עפעס פירות, אויב יענע פירות זענען נישט געמעשר'טע, האסטו אפגעצאלט דיינע חובות מיט טבל, טאר נישט זיין פורע חובו בטבל, ווילסט צאלן דיינע חובות, מעשר, גיב אים פירות מתוקנים. איז ווען דו גיבסט פירות וואס איז פון די פעלד, קוק איך עס נישט אן כאילו דו ביסט פורע חובו, איך קוק עס אן אז ס'איז אזא הסכם אז דו נעמסט בעצם דיינע. אבער ווען דו גיבסט אים פון א אנדערע מין, פון א אנדערע שדה, איז דעמאלטס ביסטו סתם פורע חובו מיט דעם. זאגט די הייליגע גמרא, הא, די ערשטע דיוק איז פשוט פשט, ס'הייסט, די משנה אליינס זאגט דאס, נאר מ'איז דאס מדייק פון די רישא שוין. שטייט דאך אין די משנה, אז איז מאותו המין שלא מאותה השדה, אדער מאותה השדה שלא מאותו המין, דעמאלטס איז אויך פטור מעשר ונותן לו. דאס הייסט, דער חוכר איז פטור פון צו מעשר'ן נאר ווען ס'איז נתקיים געווארן ביידע זאכן. מאותו המין או באותה השדה ביסטו פטור, אבער האסט נאר איינער ביסטו מחויב. זאגט אבער די גמרא, תנא רב חייא, ער האט געהאט א ברייתא וואס לכאורה איז נישט ווי די משנה, דארט איז געשטאנען אז ברגע וואס איז מאותה השדה איז דעמאלטס דארף איך נישט מעשר'ן. ס'איז שוין נישט משנה בין מאותו המין בין ממין אחר, די רגע דו נעמסט תרומה, תורם ונותן לו, דאס הייסט די משנה האט שוין געזאגט תורם ונותן לו מיינט נאר תרומה דארפסטו נעמען, מעשר ביסטו פטור. אבער די משנה איז געשטאנען ביסט אלעמאל האט מען יעצט מדייק געווען ביסט נאר פטור אויב דו צאלסט אים מאותה השדה מאותו המין. רב חייא זאגט ס'איז פון די פעלד אפילו ס'איז א אנדערע מין ביסטו פטור פון מעשרות, שדה אחרת בין מאותו המין בין ממין אחר מעשר ונותן לו. די עיקר איז צו ס'איז די פעלד צו א אנדערע פעלד, דער מין און אנדערע מין איז שוין נישט מעלה ומוריד. זאג, פארוואס? ווייל די ברייתא האט געהאלטן אז ס'איז אויב ס'איז פון די פעלד, איז נישט סתם פורע חובו, דו גיבסט אים כאילו זיין זיין חלק, דארפסט עס נישט מעשר'ן פארדעם. זאגט די גמרא מתניתא כר' שמעון בן גמליאל. דאס הייסט אונזער משנה גייט ווי ר' שמעון בן גמליאל וואס ער האלט אזוי ווי ר' יהודה אז מ'דארף האבן ביידע תנאים כדי צו זיין פטור. מה דתני רב חייא גייט גיין כחכמים אזוי ווי ס'שטייט אין תוספתא. דאס הייסט. די די גמרא זאגט, אויב דו זעסט א מחלוקת אונזער משנה מיט די תוספתא, זאלסטו וויסן, אונזער משנה איז בעצם רבי שמעון בן גמליאל, און רב חיא'ס ברייתא גייט אזוי ווי די שיטה פון חכמים, אזוי שטייט בפירוש אין תוספתא, און עס איז טאקע א מחלוקת. פרעגט די גמרא הא פליגי, עס איז נישט מסתבר זיי דינגען זיך. יא. איז פארוואס איז נישט מסתבר שטייט נישט קלאר, אמר רב פולדא דא א משמעות אז היות רבי חייא איז געווען א תלמיד פון רבי איז נישט מסתבר אז ער זאל סותם זיין היפך פון די משנה. איז וויל די גמרא זאגן אז ס'איז נישט קיין מחלוקת, און הגם אז אין רבי חייא שטייט מ'דארף נאר די שדה, און אין משנה שטייט אז ס'דארף זיין אותו השדה לאותו המין כדי צו זיין פטור, מ'קען עס געבן אזא זעץ איין, וואס קען מען זאגן? מתניתין, אזוי די גירסא, נישט אתנן מתניתין, מתניתין זאגט מען אונזער משנה רעדט זיך במקום, און מיר וועלן גיין ווי די גירסאות וואס זאגן דא שלא, במקום שלא נהגו לעשות שעורים בכפליים בחיטים. מיר גייען ווי די שיטה אז ס'איז נישט געווען א מנהג צו געבן כפליים בחיטים, אבער תנא רבי חייא במקום שנהגו לעשות שעורים כפליים בחיטים. וואס מיינט עס אזא סארט זאך? ס'איז געווען פלעצער וואס איינער וואס האט באקומען א פעלד צו עס איינפלאנצן, אפילו מ'האט אים געזאגט אז מ'זאל טון חיטים, פלעגט ער אזוי ווי איינפלאנצן שעורים, אביסל בייטן וואס דער באלעבאס האט אים געזאגט, אבער ער פלעגט געבן פאר די באלעבאס טאפלט. עס איז געווען כדאי פאר די באלעבאס דער שינוי, על כל פנים ער האט נישט פארלוירן פון דעם, ווייל ער האט באקומען טאפלט. איז ער אויב אזוי איז ער נישט מקפיד. איז אויב ס'איז געווען אזא מין מעשה אז די אריס איז געגאנגען, און ער האט באקומען פון די באלעבאס די שדה, און ער האט מחליט געווען אז ער מאכט שעורים. און יעצט צאלט ער פון שעורים וואס איז פון די שדה, איז וויבאלד אויב מען רעדט אויב מען רעדט אין א פלאץ וואס די מנהג איז אז מען מאכט שעורים בכפליים, ס'איז א נארמאלע זאך אז ווען די אריס זעט אז עס איז אים גרינגער אזוי צו וואס מאכט ער שעורים בכפליים און ער צאלט אפ פון די שדה, איז דעמאלטס איז די הלכה אז כאילו דו גיבסט חיטים, און דעמאלטס דארף מען נישט מעשר'ן, דו קענסט עס אים אפגעבן אויף אזא סארט אופן, און דאס איז די ברייתא. ס'ארט מיר נישט עס איז די מין ס'איז א אנדערע מין, ווייל יעדע זאך, דער שעורים איז פונקט אזוי ווי ס'איז די חיטים, ווייל די בעל הבית איז נישט מקפיד, אבער אונזער משנה וואס האט געזאגט מ'דארף צוויי תנאים כדי צו ווערן פטור פון א מעשר, איז א פלאץ וואס נישט דא אזא מנהג, איינער וואס האט מקבל געווען א שדה צו צו אז ס'זאל זיין שעורים, איז ער גיט אפ די זעלבע כמות כאילו ער וואלט עס מקבל געווען עס איז חיטים. איז איינער וואס האט מקבל געווען אזוי חיטים, איז די די בעל הבית איז מקפיד אז ס'זאל נאר זיין חיטים ווייל אזוי איז מען שוואכער און ער גייט גארנישט פארדינען אז ער האט באקומען שעורים טאפלט, ווייל די מנהג איז אז אויב אויב איך מאך שעורים מאכט מען שעורים די זעלבע. איז אויב ער האט געמאכט דארטן שעורים און ער גיט אים פון דעם, איז העלפט עס נישט אז ס'איז שדה זו, ווייל איך קוק עס אן כאילו ס'איז א שדה אחרת און א מין אחר. איז אין אנדערע ווערטער, אויב ס'איז טאקע די שדה, וואלט די משנה בעצם מקפיד געווען אז ס'איז גענוג די שדה. נאר די משנה רעדט זיך אויף אזא סארט אופן וואס ער האט געמאכט אין די שדה שעורים, און ס'איז אין א פלאץ וואס ס'איז נישטא קיין שום פארדינסט פון דעם, קומט אויס אז ס'איז כאילו ס'איז א גאנצע אנדערע שדה אינגאנצן ווייל די בעל הבית איז מקפיד. איז ווען דו האסט איין חיסרון איז כאילו דו האסט ביידע חסרונות. אין א פלאץ וואס איז לא נהגו. די ברייתא האט פשוט גערעדט אין א פלאץ וואס ווען דו האסט איין חיסרון איז נאר דא יענער חיסרון, עס איז טאקע נישט די זעלבע מין, אבער וויבאלד אז ס'איז במקום דחיטים איז כאילו אז דו האסט ביידע מעלות. מיר גייען אריבער דף נ"ג עמוד ב', החוכר שדה מן הנכרי, מעשר, אויב ס'איז פון א גוי דעמאלטס דארפסטו שוין מעשר'ן אלעס. דאס איז א זאך וואס מ'האט א שטיקל א שטיקל חוב צו מסביר זיין, דאס קיינמאל נישט מסביר געווען, מ'האט געווארט ביז די גמרא. פשוט פשט, אויב א מענטש האט חוכר געווען א שדה פון א איד, תרומה נעמט ער, מעשרות גיבט ער פאר די איד פאר די באלעבאס, דו זאלסט שוין מסדר זיין. דו נעמסט עס פון א גוי דארפסטו אלץ מסדר זיין פארדעם. וואס די סיבה? דא די גמרא צו מסביר וואס די סיבה. זאגט די גמרא הכא אתה אומר ביי די איד זאגסטו תורם ונותן לו, מעשר דארף ער נישט געבן, וכא אתה אומר ביי די חוכר מן הנכרי זאגסטו מעשר ונותן לו, וואס די חילוק? ענטפערט די גמרא, צוויי שיטות ביידע בשם רבי יוחנן, חבריא בשם רבי יוחנן האבן געזאגט, קנסו חכמים בחוכר מן הגוים אז דו דארפסט אלעס מעשר'ן, ולא קנסו בחוכר מישראל. ס'איז מעיקר הדין דארף א חוכר קיינמאל נישט מעשר'ן, אבער דא האט מען אים געקנס'ט וויבאלד ער האט עס חוכר געווען פון א גוי, אז דו דארפסט מעשר'ן אלעס, פארוואס? וויבאלד האט מען נישט געוואלט אז א איד זאל חוכר זיין פון א גוי, ווייל מען האט געוואלט אז די, ווייל פשט איז אזוי. די אויב די די וועסט עס אוועק לייגן אויף דעם גוי, מען האט נישט געוואלט אז ס'זאל זיין כדאי פאר דעם איד צו חוכר זיין דעם שדה, דאס האט מען נישט געוואלט, ווייל מען האט חושש געווען אז ווען אידן וועלן נישט וועלן חוכר זיין וועט עס בלייבן ליידיג, וועלן וועט אויסקומען אז דער גוי וועט עס פארקויפן פאר די אידן ביליגערהייט, מיר זוכן אז ס'זאל צוריק קומען צו די איד אויף א ביליגע אופן, איז צוליב דעם האט מען געזאגט. זייער פשוטע זאך, דו איד, אלעס דארפסטו טון, אלעס אלעס דארפסטו צאלן, איז קיינער וויל נישט חוכר זיין פון דעם גוי, פשוטע זאך, אז קיינער וויל נישט חוכר זיין פון דעם גוי, דער גוי האט נישט וואס צו טון מיט די פעלד, און דער גוי לייגט ארויף א גרויסע שילד למכירה, ער וויל עס פארקויפן, זייער גוט, דאס האט מען געוואלט. איז די מהלך, ס'איז בעצם מער, ס'איז נישט א קנס, ס'איז א עצה. מ'לאזט קיינעם נישט זיין א חוכר ביי א גוי. מ'הייסט מ'לאזט, אבער ס'איז קיינמאל נישט כדאי, ווייל דארפסט צאלן זייער אסאך זאכן, דארפסט אראפנעמען תרומות מעשרות אלעס. איז קיינער וויל נישט, אז קיינער וויל נישט איז דער גוי האט נישט וואס צו טון מיט זיין פעלד, וועט ער עס צוריק געבן פאר די אידן, דאס איז איין גאנג. החוכר מישראל נישט דא קיין סיבה זאל מאכן אזוי, איז אויב אזוי איז ער פטור פון צו מעשר'ן כי איכא דדינא. ר' אלעזר זאגט בשם ר' יוחנן, תפסה מידת הדין בחוכר מן הגוי ולא תפסה בחוכר מישראל, מעיקר הדין איז דער חוכר מחויב צו מעשר'ן, ווייל אויב נישט איז ער דאך פורע חובו מיט מיט די חלק פון כהנים ולוויים וואס איז דא אינעם טבל איז דאס נישט בסדר, אבער חוכר מן הגוי האט מען געלאזט בעיקר על עיקר הדין, חוכר מישראל האט מען אים נישט מחייב געווען צו מעשר'ן הגם אז מעיקר הדין איז ער מחויב, און האט זיך פארלאזט אז דער בעל השדה וועט מעשר'ן, ער וועט שוין געבן פאר די כהנים ולוויים זייער חלק, זיי וועלן גארנישט פארלירן פון דעם, אבער חוכר מן הגוי וועלן זיי נישט באקומען זייער חלק האט מען נישט געלאזט. עד כאן.